Husi Janeiru to'o Setembru tinan ne'e, Ministériu Saúde deteta estudante 30 resin sofre moras reumátika fuan. Xefe Departamentu Moras La Hadait Ministériu Saúde, Mateus Hornai Remígio, informa, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Setembru tinan 2025, Ministériu Saúde deteta estudante ho idade 17 mai kraik hamutuk 30 resin mak sofre moras reumatizmu fuan. Ministériu Saúde deteta moras reumatizmu fuan ne'e liuhusi teste rastreiu ou screening iha eskola balun iha kapitál Dili. Ita hili eskola ida-ne'e tanba foin lalais ekipa ita halo screening iha suku Comoro ne'e, ita deteta labarik lubuk ida maka ho moras ida-ne'e, tanba ne'e maka ita eskolla eskola ne'e, maibé atu dehan de'it katak moras reumátika fuan ne'e moras ne'ebé maka komún ona iha ita-nia rain, iha Timor, endémiku. Ita númeru ema barak ida mak ho ona moras reumátika fuan. Maibé tanba ita haree katak eskola suku ida-ne'e, Comoro, ninia númeru kazu ne'e mós ita deteta barak, tanba ne'e mak ita hili ida-ne'e, maibé moras ne'e moras endémiku ba iha munisípiu hotu-hotu iha. Dadus husi Janeiru mai to'o agora ne'e, mai to'o iha Setembru ne'e, ita konsege screening ba estudante sira mais de 2000. 2030 ita halo screening. Husi ne'e ita konsege deteta labarik sira por volta de 30 pessoas ne'ebé maka ho moras reumátika fuan. Profesór moras infesioza pediátriku Menzies preokupa ho dadus ne'ebé Ministériu Saúde relata, no husu Ministériu Saúde atu kontinua hala'o atividade teste rastreiu ba labarik sira ho idade tinan 17 mai kraik, nune'e bele halo tratamentu sedu hodi minimiza risku. Ha'u hatene katak ema barak iha Timor-Leste iha moras reumatizmu fuan. Iha ha'u-nia servisu, ha'u bele haree labarik barak ho moras reumatizmu fuan grave. Entaun, iha atividade ne'e, ami-nia ekipa iha objetivu ba hetan moras reumatizmu fuan, bele komesa tratamentu efetivu iha labarik ne'e. Ha'u hanoin katak ema ne'ebé iha moras reumatizmu fuan bele makmate, bele moras grave, maibé se karik ami bele hetan moras reumatizmu fuan early, like, sedu. Sedu? Deteta sedu. Ita bele hahú tratamentu efetivu, bele prevene moras grave, bele prevene makmate. Doutór sira ne'ebé ohin loron mai ami-nia eskola Nicolau Lobato Tasi Tolu ida-ne'e, mai leno ami estudante sira ne'e kapás tebes, no mós ohin tama ba sira leno sá fuan be di'ak, di'ak hela fuan sá. Dehan fulan oin hakarak ba koko, bele ba koko fali iha sentru saúde sira-nia kuidadu nafatin ita-nia fuan, ne'e labele atu hetan moras akontese buat ne'ebé fó impaktu ba. Tuir planu atividade rastreiu ou screening ne'e sei hala'o iha eskola hotu iha territóriu nasionál, hahú husi eskola infantíl to'o eskola sekundáriu, hahú husi idade tinan 5 to'o tinan 17. Teotonia Neto, GMN.